Sa Joshua, uvuye mu cyumba kwa Mimi gukora iki? Ubu rero ushaka niyumvishe ko mpangishije umugabo n'umugore mu nzu yanje? Umugabo n'umugore, ariko kwinjira muri chambre yiwe si ibintu bisanzwe, ntitubana mu nzu. Ikindi naco, kubera ko yiyumvira ibintu bitari vyo, ico nari ndahaciye gusa, nta birebire. Imvururu mu miryango, imvururu mu babana. Eee, kumbe Joshua yarakuzaniye ivyo kurya canke n'ivyo wivye? Uzi ko urugisambuka mukobwa we, kugira akada karekare. Reka kunyereka amasura y'ibigongo, kuko je sindi patiri, je nta kigongo mfise. Imbwa zarakiriye, kandi aho umenye ko atasa atanyoko ari mw'uru rugo. Ugomba kuririra ukumva nawe wumva ufashwe nabi, utekere utwawe ugende, ureke kunteza stress ngaha. Nitaye yuko ari we wari wabitetse, nari nakubwiye yuko uno munsi utagenda wakoze ku munwa, ugenda uriye na dukeya. None ndebera, sigaye mvuga ukamenga nimbwa isuze mu muyaga. Huh? Ivyo mvuze ejo ukamvugurira jewe sha, aho uriko uranyagaza, kandi uzombona, uzombona. Ni ukuri mbabarira, ibi bibaye ntibizosubira, ni ukuri. Ziba! Je nakubwiye ko ntari patiri, kandi sindi mu ntebe ya penitesiya ngo ndakugira imbabazi. Sindi n'umubikira, sindi n'umugira neza, nta kintu na kimwe muri ivyo ndimo. Sindi nasere ngo ngaburire abahita bazerera. Nta soni! Ndakubwira, iwa mukobwa we nzokuburugutura, kuko ndabona ko ayo matwi yawe adacumva neza. Mbanze ndayazibuza amakofi gene gasa. Yewe wasiwe, emwe nk'abantu, gezaho, gezaho izo mvururu, gezaho, gezaho izo mvururu, gezaho, gezaho izo. Eh? Ivyo mbona ni biki? Ciye mbona ko ivyo nari maze iminsi nikeka ari ukuri. Ivi gabundi ni ukumeze. Icyo utabona ni iki? Meze gute? Wowe ubonye meze gute? Ndibiharage waranteragiye, uraheze, urabona uko meze. Mbagara uko umbonye rero, mbagara uko meze. Wari wiketse ko umugore wawe yivye indya? Umva Joshua, sinkeneye ko ubandanye wivanga mu vyanje. Uru rugo ni urw'iwanje, je nije wemenya uko mpanga ivyo mu rugo rw'iwanje. Nta soni! Atari uko naho uno muriro uwukomanye neza, nawe uzowota. Emwe nk'abantu, gezaho, gezaho izo mvururu, gezaho, gezaho izo mvururu, gezaho, gezaho izo mvururu. Mama King, karibu cyane rero. Urakoze cyane. Yego, hama aha niho nkorera, iyi ni biro yanje. Narumvise ko wagize impungenge. Bivanye nuko utashaka ko mama Andi yomenya yuko waje hano canke nuko tunayaga. Ariko nagira ndaguhumuritse. Ubwa mbere, Chris sihari. Mama Andi hano ntahaza. Hanyuma iyi ni biro yanje, nta muntu apfa kwinjira adafise audience. Ubwo rero utekane, wumve yuko ari amahoro. Ndetse jewe nabonye yuko coba ari n'ikibanza ciza dushobora kuganiriramo. Urahawe ikaze rero. Ukoze cane, ufise biro nziza. Merci. So mbega wewe, ndakubaze, umunsi duhurira kwa mama Andi, burya wowe waranyibutse? Jewe ndi umumama twigeze guhurira mu masengesho, umwana wanje aremvye cane gose, uramusengera arakira. Ah, Yesu ashimwe. Amen, amen. Yo, umva nkubwire, umunsi ndakubona kwa mama Andi, nabonye yuko umengo si rya mbere ishusho yawe ndayibonye, ariko ndarondeza, ndarondeza, ndabura. Ubu rero niho ngerageje gukurura, ndakwega, ndakwega, ndabona yuko ndakuze ahantu. Niwe twahuriye mu masengesho muri GLM, ufise umwana aremvye, Imana igakora igitangaza aho nyene. Ndakunda Imana. Uba ameze gute? N'agakumi kari ngaho, yarakize, umwana ameze neza, ubu ari kw'ishuri. Haleluya. Esha, harya washitse kwa mama Andi, yambwiye amajambo, arambwira ko hariho umuhungu aba mu rugo iwe adakeneye ko aba mu rugo iwe, yigira umusenzi, yama mu masengesho, noneho ngo inzu iwe yayigize iy'amasengesho. Ndakubarire, ube hange muri rujya rugo, uriko uragwana intambara utazi, ntanabona n'igihe zizoherera. Mbega urazi ko bigeze no kuguha isomo mu cayi kugira ngo upfe? Ah, nciye ndabibona. Ryari ngiye ku kazi, yarampamagaye ambwira ngo dusangire icayi, bamaze no kukintegurira, ariko nkaraba iyo keya karama atahorama nawe urishirikira avako. Nza kugirirwa amahirwe, Imana yari yampaye igikorwa c'amasengesho. Ndavyibuka, ndamubwira yuko ndi mu masengesho. Hewe, yarampakije, yarabitse nk'inkoko yo mu gatondo. Kumbe Umuhungu wa Yesu, vy'ukuri nta kindi uzira, uzira ibi biro vyawe vyiza, uzira poste yawe nziza urimwo. Ntashaka kubaha ahantu, ntashaka kuba umushefu wa musaza we. Ivyo ariko arakora vyose, avuga ko rwaba urupfu, kwaba gusara, ahubwo ivyoba vyiza ngo nuko wonava no muri kino gihugu, usubire kubonekana muri kino gihugu, mpaka musaza we iyi poste urimo ari wayigiyemo. Ngo ntakeneye abantu biwabo n'umugabo baza kwidombagiza mu butunzi bw'umugabo wiwe. Burya ngo waje ugiseruka, yaciye ambwira ngo wamubonye ko aje, ngo hajya nta kindi kimuzanye, ngo hataye akazi aje gusenga, ngo je no kwihanganira umuntu yama mu masengesho, amasengesho ariko arabacumita mu mitima. Ukomerezaho. Hari ikintu batazi: burya igihugu cubakiwe ku masengesho. Amasengesho ni inkingi y'igihugu, ni inkingi y'imiryango, ni sinzi n'ukuntu babivuga. Amasengesho adufatiye runini. Nibaba abantu baryama bagasinzira, ni uko hari abantu baba bari ku mavi bariko barasenga. Hanyuma je bino bintu nari maze kuvyikeka cane, ndetse ntanabivuga. Ikindi naco, nari maze kuronka ama message y'ububisha bariko barategura gukora, nanje ubwanje nkavyibonera n'amaso yanje. Ariko wewe uje nka confirmation inyemeza neza na neza yuko vyose ari ukuri. Na kiriya gihe sinzi ukuntu vyagenze, au fait nari nafashe amasengesho, ndi muri seke, numva ndi faible, ndavuga ati ko natunganije neza ivyo ku kazi, reka nje kuruhuka, nongere mfate akanya ko gusenga. Ariko yari coincidence kugira ngo dushobore guhurira hajya ahantu Imana yari yaguteguye nk'imburi, kugira ngo umunsi nk'uyu ndakuronke nka confirmation. Y'ibiriko biripasa muri rurya rugo. Rero urakoze cyane, Imana iguha umugisha kubona ushoboye kumburira. Icyo ndagusezeraniye ni kimwe: ibi bintu nzobigira ibanga, hanyuma nje imbere y'Imana nsenge, kandi ndazi ko bizogenda neza. Ikindi, buriya bavuga ngo iyo ibuye riserutse ntiriba ricisha isuka. Aho ko nshoboye kubimenya, nkamenya intambara ntegerezwa kurwana, nkamenya n'abo turiko turagwana, nzomenya ingene ndabitwaramo, kandi Imana yo mw'ijuru nizotuma bikunda. Ego, uzohaba, ndabihamya, kuko uri umukozi w'Imana. Ntivyoroshe, ntivyoroshe, ariko Imana itugwanirira n'izobagwanya. Urakoze cane. Ego. Ego, nuko rero reka mbandanye iyi mburi yari aka karamaze, ntihahave hagira n'uwuza ngo asangaho. Murakoze namwe, Yesu abahe umugisha. Ngira nce mbandanya n'udukorwa, sindabaherekeje. Sawa rero. Ego, tuzosubira. Ego. Gezaho izo mvururu. Icyo nashaka kubibariza, mbega bya bintu by'akazi bigeze hehe? Burya je kwirirwa hano muhira birandambira cane. Ndabizi mimi, wihangane cyane, two ndakora ibishoboka byose kandi unabisengera vuba, ndazi biracamo, sibyo? Murakoze, ariko kandi hari utuntu nashaka kwigurira, sinzi ko mwafashe amafaranga 10,000, mwamukoze cyane. Mimi, none 10,000 birakwira? Kandi ndaguhe 20, sibyo? Sawa. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Amen, sawa, nawe usigara amahoro. Uyagobetse iyo bumenyi umwe bwari ikindi, muko uzi ko wamaze kurengera. Reka aho warengereye umugabo wanje, uramutegera agiye ku kazi ukamwikebukanya, eh? Uzi ko umenga gusigira ration, nk'uko umenga uri umugore wo muri uru rugo nawe basigira ration. Ivyo uba ukeneye bumbwira jewe, hama nkakubwira ko bikunda nuko bidakunda. Apana kuza urihereranya uwo mushinga nawe wanje n'uwundi munsi gasopo. Urazi ko jewe ko nayakwaka? Urazi ko nayakwaka? Ayigene gasa. Jose, mugiye ku kazi? Ariko ivi uri kwitwara nabi cyane. Uyu mukobwa uriko uramuhora iki? Ejo bundi naje nsanga ariko arakoza ibirenge. Ubu naho ibyo wariko uramukora byose nariko ndabibona. Uyu mukizwa w'abandi uriko uramuhora iki? Muri uru rwasigaye haba amanama je ntazi. Wewe wabaye umucamanza ryari? Ubu yaragutoye ngo ube umuavoka wiwe, ube umuvugizi wiwe mwibanga ntabizi. Joshua, burya rero mu by'ukuri je ndakubwiza ukuri, uyu mukobwa aza ngaha, umugabo ntitwigeze tugihurizako, je nari nanse, ariko acisha hiwe aramuzana. Rero nanje kubwico, Mana mutenyenye, mutegerezwa kubona akamaro k'umukenyezi mu rugo rwiwe yasinyiye. Ive, amanyama arasara ntasaba, akica kokizi. Uraraba neza. Gezaho, gezaho izo mvururu. Gezaho, gezaho izo mvururu. Mimi hamaje icyo nashaka ko tuvugana. Ubusanzwe urabona ko ubayeho nabi, burya nashaka ndagufashe, ndabaho kwigeza nawe. Joshua, merci beaucoup kunyitaho. Ku by'ukuri hamwe wafashe ukandonderera akazi, sinzi ubu nkoreye ikintu ntazibagira mu buzima bwanje. Gukonderera akazi, ivyo nzobigukorera nta kibazo, ariko under one condition. Condition ni uko wemera ko dukundana. Ega nanjye ntova ndabihomberamo. Ukaramuka unyemereye mimi, nta kintu na kimwe uzigera umburana, kandi tuzokundana mu ibanga ntangere. Bishitse naho tugashaka kuryamana, nzofata hoteli ku buryo ata muntu azokemana ikintu na kimwe. Joshua, niwe uri kurambwira aya majambo? Mana yanje, ufite nari narakwizeye, kumbe sinari nzi ko ufise ingeso nk'izo. Mu ijambo rimwe reka nkubwire: nubaha Imana, ngatinya icaha. Ibindi byose kuramo umutwe. Ukaramuka wase, ntuzumaze ibikurikira. Sha mama Kingi, burya ibintu biraza nabi. Urazi ko ari wowe mfise uri umugenzi. Ni ukuri je ngaha mu rugo rw'iwanje iriya isano vapa, hari ikintu kitagenda. Narinjiranwe sinanabimenya, nishinga nasamye ndaho. Mbona wawe ndi ngo uraho urasamye, nacewe ndaho ndasamye. Wa mugabo wanje yarafashe abantu bo ku gatumba biwabo bose, arayora, araseha, asehururira ngaha. None ubu muba ngaha muri bangahe muri iyi nzu? Aba ku gatumba bose yarabazanye abashira? Eka se kuvuga ngo turi bangahe, ahubwo je mbona bose bakoraniye mu uwo mukobwa yazanye. Ubu rero maga, eh? Ubu ariko arirukanga aca hasi no hejuru, ku biti no ku mabuye, maka ngo amuronderere akazi, eh? Ubu mu minsi uzumva urya mukobwa yirirwa mu biro, intebe yirirwa iramuzungurukana ari mu buzi. Je nanje sigare ndagorerwa mu bukorwa bwo ngaha, nkoropa, ndabatekera, bajya bagenda, mba umuja wabo, mba umuja w'umuryango w'iwabo, jewe Ivete. Ivete mwana wa mama, n'ubu ndacagaruka hahandi: rondera ikintu cyo gukora muri bino bihe turimwo, muri iyi myaka tugezemwo, muri no rihindagurika ry'ibihe. Ubuzima bwose bwasi, nta muntu akirondera rumwe mu rugo. Ubu bose barondera ari babiri, umugabo yiruke hariya naho umugore wiruke hino, muhurize hamwe mu rugo. Uzokweza kwicara muhira gushika ryari? Uzogeza kuguma ngaha gushika ryari, mwana wa mama? Mama Kingi, ivyo bintu uvuga je ndabitahura, ariko je umugabo wanje, ni ukuri ko Imana narabewe ubwo karemwemwe. Nyamba yibaza yuko tukiri muri Edeni, numva hariya muri Edeni yuko hari abantu babiri, ha? Umugabo n'umugore bari batunzwe niki? Muri iryo tongo harimwo mu bintu vy'ivyamwa, harimwo amatunda, amavoka, imyembe. Urumva ngira ngo uno munsi ku wa mbere bamura ku mwembe, ejo bakarya ku mupera, hirya y'ejo ivoka, eh? Bari muri ivyo, urumva vyimeza. Je nibaza ko umugabo wanje acibaza ko turi mu bwo buzima. Sha je ni ukuri, urabona ngaha narabuze ahantu mpera naho mpereza. Ndamubwiye ivy'akazi yica amatwi, iki ndi uwo ngaha gusa nkumbagaraha. Umva ndakubwire mwana wa mama, urugo rwubakwa n'ibintu bibiri: urugo rwubakwa n'ikiganiro, rukubakwa n'isengesho. Enda dusenge, dushire imbere Imana, tugisengere. Ariko ubwo dusenga kose, ukomeze uvuga, ukomeze usaba. Erega urashobora kwishinga wicaye, kumva ibyo uvuga byose Satani yaramaze kugota umufasha wawe, ugasanga nta kintu, ibyo uvuze byose biherera aho nyene, ugasanga si we. Shira imbere Imana rero, komeza aya mavi usenge, nanje ngiye kugufasha, tuzobona inyishu y'Imana. Kigira kabiri naco, musaba umutahe. Apfuma guhereza naho woba umutahe w'itomati, muguve muri ino nzu, nzokumanza ndagusanga wicaye imbere y'inzu, ndagusanga wicaye muri ayo makusa. Gushika ryari? Jewe reka ngende, mbona ibintu vyanyu vyama ari vya bindi. Ubu nari ncenga kubera wari umpamagaye, ariko nukuri sinze ngaruka usubira kunyagira ibinyene. Ngiye kugufasha gusenga, nawe usenge kandi ugume umwagiserera igisabisho gikore, nawe ugume umwagiserera aguha umutahe. Ubu je singiye mu isoko mu Kinama, ndafise akamangazini nugururiye umukozi wanje, arampamagaye ngiye kugira contrôle. Nawe uzokwishinga wicaye aho n'akazi kawe. Ni kuri mama Kingi, ibyo bintu mbwiye nibyo, reka nabyo nyine ndabigerageze, kuko by'ukuri nanjye ubu buzima sindabwishimiye. Jewe sinze ngaruke numva umbwira ibi bintu vyandambiye. Reka ngende, nanje ndagufasha igisabisho. Reka ndakwegeza aho ku modoka. Joshua, urabizi ko ari wumva hafi, niwe ushyigikira muri byose. Yes, I know. Ubwo rero bro, kujya nyine wama wihanganira ibibi byanje, ndakwinginze ugerageze umfashe ibishoboka byose kugira Sabasi tumushyire hasi. Kuko Sabasi ntitwamara kumushyira hasi hama ijya posita, ariko nje nkama ndayiriko ndakuraho imbere y'Imana, burya jya uvuga ati turajya ikirori, nta kirori turi bwajye. Ndabizi neza tuzojya ikirori hamwe wenyine umbwira ati Chris geza aha. Ariko burya nibyo, rya mu type, rya poste nimubereye, rya position ukwiye wewe vraiment. Sure. Ducyaze hejuru magatumukuyeho mako abari uja hajya ahantu. John, sawa, mushitsi, amahoro. N'amahoro. Meze neza. Turashima Uwiteka, nawe? Yego. Iyo rero byagenze neza? Yego, byagenze neza. Nizere ko nawe mwiriwe neza. Yego, turiwe neza cyane. Sawa, Imana ishimwe. Sawa sawa. Emwe nk'abantu, gezaho, gezaho izo mvururu, gezaho, gezaho izo mvururu, gezaho, gezaho izo mvururu.